สวัสดีค่ะ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le le a lo yaꞈ puiˉ haˉ baweh teˇ baweh k'awꞈ paˍ la leh le. Teˇ haˉ, teˇ haˉ le le teˇ kuiˬ teˇ baweh awˬ maˇ g'a k'awꞈ chehˇ a ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le teˇ baweh k'awꞈ tzuhˆ laˬ taˍ ve le awˬ lawn k'o, yaꞈ puiˉ haˉ jeˬ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ leh le saˍ caˬ hkaˇ bon coˇ paˇ awˬ huˉ awˬ naˍ geh awˬ le yawˇ kaꞈ mui a leh jeˬ daꞈ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ k'o, hk'e k'ai ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw, a yoˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la taˍ ve mehˍ le. Teˇ hkui tu a shaˍ mehˍ le, teˇ neꞈ maˇ caˇ law le chaw kaꞈ. OK le. Teˇ bawehˇ k'awꞈ pa laˬ ve htaꞈ pa taw le, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ pa laˇ ve htaꞈ pa taw maˇ biˇ lawꞈ ve mehˍ le. Teˇ hkui teˇ neꞈ caˇ haˍ le, teˇ neꞈ caˇ chehˇ ve le. Gaˬ la peuˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le le, taˍ luˬ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ laiˉ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ le taˍ luˬ piˇ mehˍ. Hk'e k'o, gaˬ la peuˬ k'o le awˬ hkawˇ kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ teˇ peuˬ k'oˆ a laˇ le, yaꞈ puiˉ teˇ bawehˇ k'awꞈ pa laˬ ve le. Cawˬ kanˉ te kuiˬ teˇ bawehˇ awˬ hk'aw lo computer saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon yehˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le chaw paˇ awˬ teˇ bawehˇ k'awꞈ hpaw laˬ ve le. Internet lo maˇ gaˬ la, yaꞈ piˇ le maˇ yawˇ ve yoˬ le chi ve a le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, teˇ g'aˇ le le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le naˍ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le naˍ le, maˇ k'awꞈ hpehꞈ awˬ lawn mehˍ le. Teˇ yaꞈ hpaw k'o teˇ yaꞈ k'awꞈ leuˉ ve, maˇ hpehꞈ heˆ law le. Yoˬ, yaꞈ puiˉ aˉ chi teˇ hkui sheˍ mehˍ le, law laˇ heˆ le. Law laˇ heˆ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Aˬ miˍ kaꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ ve le. Chaw computer hu internet maˇ tcuhˉ g'a ve law le, internet le. Teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpaw tuˬ leh mehˍ le chaw kaꞈ. OK, OK le, teˇ pawˆ lehˬ laˬ leh mawˬ daꞈ-oˬ laˇ le, mawˬ daꞈ-oˬ laˇ. Mawˬ daꞈ a laˇ, mawˬ daꞈ maˇ mawˬ daꞈ ve kaꞈ hto laˇ hpehꞈ-aw mehˍ. OK, awˬ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le teˇ hkui teˇ kaꞈ a loˍ cawˬ ehˉ vaiˇ maˇ heˆ. Awˬ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Kaˇ daꞈ le awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, awˬ hkawˇ awˬ caˇ peuˬ ceˇ le. Yehˬ chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ hk'aˬ hk'e le naˍ. Eˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, Nawˉ hpaˇ ทุ่งพร้าว hpawˇ ve le, Nawˉ hpaˇ le to paˍ hpawˇ ve, อำเภอพร้าว hpawˇ ve, โควิด hpehꞈ maˇ jaˇ k'oˆ laˇ ve le. Chehˇ kuiˬ awˬ ti ที่อยู่ teˇ hpaˍ ciˉ feu a laˇ le, a mvuhˇ teˇ hkui naˆ tsuhˇ ฟ้าทะลายโจร feu a laˇ le. G'aˇ shaˍ caˇ ve ceˇ yaꞈ puiˉ a loˬ, caˇ daꞈ a mvuhˇ. Ngaˬ k'o awˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ heˆ. Oˬ, aˬ miˍ yehˬ toꞈ ve ceˇ hk'aˬ teˇ taw le, แถวแม่ตะมาน le, แม่ตะมาน k'o เชียงใหม่ yoˬ le. Yehˬ aˬ miˍ toꞈ laˇ ve ceˇ le, a mvuhˇ teˇ hkui Messenger hk'aw a ciˉ caˇ daꞈ laˬ laˇ mehˍ le, ga daꞈ g'a ve hk'a suh ga daꞈ k'ai le. Vaꞈ shaˍ caˇ ve mehˬ jaˇ ceˇ, vaꞈ shaˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ caˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ kaꞈ g'a caˇ ve chaw lehˬ le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve caˇ tuˬ g'a caˇ chehˇ awˬ ve yoˬ le. Vaꞈ shaˍ g'a caˇ chehˇ awˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve caˇ tuˬ g'a caˇ chehˇ awˬ ve mehˍ le. Kaˇ daꞈ ceˇ, mehˇ caˇ hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Loꞈ la leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ daꞈ ceˇ le. Kaˇ daꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaˇ daꞈ ceˇ mehˍ le, awˬ caˇ peuˬ aˉ leh, Laˇ huˍ hkawˇ na la chehˇ ve ceˇ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ la chehˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ gaˬ la peuˬ k'o le, taˇ luˇ piˇ le, teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te comment le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve taˇ luˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui nyiˇ hpawˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve fan page naˉ le, Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ aw mehˍ le. Hk'e te leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o YouTube hpawˇ le, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve hpawˇ naˉ le, ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve le. Hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o hpawˇ hpawˇ na leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Chehˇ sha laˇ, a ma te chehˇ ve le. มือถือ awˬ hk'aw loꞈ la leh naˍ uˉ te daꞈ laˇ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ peu-eˬ feu piˇ a haˍ le, Laˇ huˍ chaw mawˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ peu-eˬ le. Chaw paˆ paˆ ve awˬ chawˇ paˆ htaꞈ g'a ga feu piˇ a laˇ mehˍ. Maˇ heˆ k'o teˇ hkui ngaˬ naˍ uˉ te htaˇ yawˇ hui ca maˇ mawˬ piˇ a k'o lehˬ, g'a hteꞈ nyiˉ keu a laˇ ve le, Messenger hk'aw maˇ k'oˆ, โทรศัพท์ hk'aw maˇ k'oˆ le. Teˇ hkui feu piˇ a haˍ le, yeunˇ hkanˍ laˇ heˆ le, loꞈ la-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yeunˇ hkanˍ laˇ heˆ mehˍ, chehˇ sha laˇ-oˬ. Chehˇ sha chehˇ ve law k'o lehˬ daꞈ ve yoˬ le. Maˇ chehˇ sha k'oˆ laˇ k'o, dawˇ haˍ ve mehˍ le. Chehˇ sha chehˇ-aw k'oˆ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ k'o le ha lehˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ le. Oˬ, laiˉ g'aˇ k'o g'a kaꞈ to a chehˇ law mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ aˉ poꞈ veuꞈ ve daꞈ jaˇ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ Laˇ huˍ nyiˉ ma ehˉ te a ve le, Laˇ huˍ nyiˉ ma, Laˇ huˍ nyiˉ te a ve le. Yaꞈ puiˉ le, Laˇ huˍ nyiˉ, Laˇ huˍ naˆ, Laˇ huˍ hpuˉ, Laˇ huˍ a gaˇ, Laˇ huˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ le, hk'a peu-eˬ kaꞈ Laˇ huˍ teˇ huˍ-eˬ teˇ yoˬ le. Laˇ huˍ aˉ hpoꞈ k'oˍ suhˍ hk'aw tawˆ la ve teˇ huˍ-eˬ teˇ yoˬ mehˍ le. Oˇ ve YouTube hk'aw tcuhˉ hpaw nawˬ pa YouTube hk'aw. Haˉ, awˬ yawˇ teh leh oˇ YouTube hk'aw teˇ poˬ hpaw heˆ. Ngaˬ te maˇ g'a law. Choˬ paˆ computer internet maˇ chiˇ ve law k'oˆ ma. OK. Teˇ g'aˇ teˇ bawehˇ chehˇ a leh g'a caˉ daꞈ ve le. Teˇ g'aˇ teˇ bawehˇ chehˇ a ve mehˍ le, teˇ geh maˇ g'a chehˇ a le. Yawˇ kaꞈ Laˇ huˍ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ awˬ ta te leh jeˬ daꞈ kuiˬ awˬ, jeˬ daꞈ k'ai chehˇ ve le. Ngaˬ hui shinˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ le miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ leh bon lawˬ ve le, te k'ai tuˬ ve program awˬ hk'aˇ jeˬ daꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o yawˇ maˇ g'a laˬ kaꞈ ngaˬ chehˇ a ve htaꞈ pa taw le awˬ g'aˇ maˇ nyuˇ le. Hk'e k'o taˍ k'ai yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh a, choˬ paˉ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh a, awˬ hkawˇ kaꞈ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi ve lehˬ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve teˇ hpawˇ lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ a. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le Laˇ hu YouTube hpawˇ le, YouTube hpawˇ le, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ le, oˇ hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ kaꞈ taˇ luˇ mehˍ. Eˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi yoˬ le. Suhˉ peuˬ nyiˇ nyi gaˬ ve yoˬ. Aˉ nyi htaˇ k'o hpui nyi naˉ, yaꞈ nyi k'o vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le suhˉ peuˬ nyiˇ nyi le, 2 ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le, 15 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ le, 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ teˇ haˉ le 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 ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ maˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh lo chehˇ taˍ leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo le awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ a leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ laˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw awˬ g'aˇ maˇ nyuˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ. Laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'o nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ daꞈ ve awˬ nyi kaꞈ le aˉ nyi htaˇ poˬ k'ai awˬ mehˍ le. 14 nyi, 2 ha pa February ha pa miˬguiˬ hk'oˆ lo haꞈ daꞈ ve awˬ nyi le วันวาเลนไทน์ k'oˆ ve awˬ nyi kaꞈ aˉ nyi htaˇ poˬ k'ai awˬ mehˍ le. Poˬ ve naˉ le, yaꞈ hk'aˇ haꞈ daꞈ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui haꞈ daꞈ hpehꞈ ve maˇ heˆ le. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve chi lehˬ le, daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o haꞈ ve lehˬ chaw yaˇ ve dawˇ law kuiˬ, haꞈ ve lehˬ le, maˇ biˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ lawꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ jaˇ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le nyi ma suhˍ ehˉ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, haꞈ ve htaꞈ awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ piˇ le. Haꞈ ve k'oˆ ve chaw, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ ceh haꞈ daꞈ ve maˇ heˆ le. Chaw mawˇ awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ htaꞈ haꞈ ve chi kaꞈ le haꞈ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, haꞈ daꞈ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ le, laiˉ g'aˇ law k'o, suhˉ ve le, ดอกกุหลาบ teˇ hpaˍ g'a ve le, laiˉ g'aˇ law k'o ช็อกโกแลต g'a ve ceˇ, laiˉ g'aˇ law k'o, haꞈ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo le, mehˍ lehˍ ve caˇ tuˬ shiˍ daꞈ leh caˇ e ve ceˇ le. Haꞈ daꞈ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le aꞈ kehˉ le พิเศษ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te piˇ daꞈ ve naˉ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ law k'o, le Facebook hk'aw kaꞈ keu a ve mawˬ le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma awˬ ha htawꞈ leh keu a ve teˇ mawˬ le. Aˉ nyi teˇ nyi chaw le mehˆ suhˍ kaꞈ ba vaˉ taˆ awˬ lawn k'oˆ ma. Chawˇ e ve teˇ g'aˇ mawˬ leh le haꞈ daꞈ ve le. Chawˇ e ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ mawˬ ve naˉ le haꞈ daꞈ ve le. Hk'e k'o Facebook hk'aw nyi nyi kaꞈ le aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, Facebook awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ peu eˬ le สีชมพู awˬ peu eˬ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o daꞈ ve yoˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, yehˬ k'a taˍ ve laiˉ chi hk'awꞈ gaˬ awˬ k'oˆ kaꞈ le haꞈ ve maˇ yawˇ k'ai g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve le mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn peuˬ te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui geh awˬ chi teˇ hkui le. Ngaˬ geh awˬ lehˬ mvuhˇ haw fuˍ fuˍ meuˆ laˬ chehˇ ve mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ gaˇ ve naˍ maˇ suhˍ le, mvuhˇ haw meuˆ laˬ chehˇ ve le chi teˇ hkui le. Gawˬ kaꞈ gawˬ leh, mvuhˇ haw kaꞈ meuˆ loꞈ la chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ nyi a nyi k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve awˬ hiˆ hto laˇ chehˇ ve hk'e yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˉ le. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi paˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ tehˆ nyi g'a taˍ ve htaꞈ k'awꞈ nyi a le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ nyi 15 nyi 2 ha pa February ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ htawˇ kaꞈ le, mvuhˇ yeˬ teˇ puiˇ loꞈ la tuˬ k'oˆ taˍ ve law mehˍ. Tehˆ g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ lehˬ, 100 ve awˬ hk'aw lo 30 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ leh mehˍ le, yaꞈ puiˉ le, yaꞈ nyi taˍ leh 18 nyi hk'a gaˬ ceˇ, 15 nyi taˍ leh 18 nyi hk'a gaˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ loꞈ la tuˬ k'oˆ a ve law le. Tehˆ g'a taˍ ve 30 เปอร์เซ็นต์ ceˇ, mvuhˇ yeˬ cawˬ law mehˍ le. Hk'e te leh, mvuhˇ yeˬ 30 เปอร์เซ็นต์ beh hoˆ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ nyi a nyi shaˍ le. Maˇ awˬ ve จังหวัดตาก hpawˇ ceˇ, จังหวัดกำแพงเพชร le, สุโขทัย ceˇ maiˍ kaꞈ ceˇ mehˍ le, ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และจังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ le. Yaꞈ nyi taˍ leh 18 nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ k'oˆ a law mehˍ. Leh le peuˬ leh aˉ ve teˇ nyi haˉ ve awˬ yanˇ law k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ le mvuhˇ, จังหวัดกำแพงเพชร พิจิตร te พิษณุโลก เพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ hto feu laˇ ve le. Mvuhˇ จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ laˬ ve mvuhˇ htiˇ kaꞈ taˇ vaˇ kaꞈ k'awꞈ laˬ ve ceˇ le. Iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la ve awˬ hk'aˇ kaꞈ le hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw mvuhˇ yeˬ g'uiˬ luˉ yaꞈ la ve naˉ, iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ le. จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, 19 nyi taˍ leh 21 nyi ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ leh, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ diˬ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ yeˬ ceh maˇ heˆ le, mvuhˇ haw kaꞈ meuˆ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve lehˬ, 20 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 40 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ. Oˬ le, chi teˇ ha pa peuˬ la hpawˇ chi mvuhˇ yeˬ pehˍ a law mehˍ le. 2 ha pa February ha pa hpawˇ le, mvuhˇ yeˬ pehˍ a law mehˍ. Laiˉ g'aˇ k'awꞈ bvuhꞈ laˇ ve, แม่สอด hpawˇ mvuhˇ naˆ jaˇ ceˇ le. Chi teˇ hkui le mvuhˇ naˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ naˆ jaˇ ceˇ le. แม่สอด hpawˇ kaꞈ laiˉ kaꞈ le chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ te chehˇ ve le. Jaˇ ceˇ. Yaꞈ puiˉ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ le yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve htaꞈ nyi ve law k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ mehˍ 100 ve awˬ hk'aw lo 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 70 เปอร์เซ็นต์ law mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน hpawˇ te leh อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ maˇ law mehˍ le. 100 ve awˬ hk'aw lo 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 70 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ law le, 20 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ beh hoˆ a ve ceˇ. Te leh กรุงเทพ hpawˇ te leh le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ leh teˇ taw hpawˇ kaꞈ 40 เปอร์เซ็นต์ hk'e beh hoˆ taˍ law le. Mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo a laˬ hk'e teˇ hpawˇ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ ca beh hoˆ a ve law le. A cuˇ i ve awˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ na hpawˇ law le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ laˬ taˍ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ htawˇ kaꞈ le, hehˉ paˍ miˬguiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ meuˆ veu laˇ leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ meuˆ loꞈ la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le chi teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo Htaiˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ กรุงเทพ hpawˇ te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la tuˬ law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ peuˬ aˉ k'o teˇ pawˆ mvuhˇ haw lonˉ kaꞈ k'awꞈ laˬ tuˬ k'oˆ a ve law le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o le chi teˇ hkui mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ law k'o le kaˆ kuˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw kaꞈ kaˆ a mehˍ le. Mvuhˇ shawˉ k'awꞈ meuˆ laˬ chehˇ ve le mvuhˇ yeˬ laˬ ngaw ngaw te chehˇ ve mehˍ le. Ceˇ maiˍ อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ le liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le ve hkawˇ kaꞈ na gaˇ ve le. Peꞈ to hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui mvuhˇ naˆ a mehˍ ceˇ le. Peꞈ to hpawˇ kaꞈ mvuhˇ naˆ a ceˇ. Teˇ g'aˇ le le cu cu taiˍ taiˍ haꞈ daꞈ ceˇ le, cu cu taiˍ taiˍ teˇ co-e haꞈ daꞈ ceˇ mehˍ le. Eˬ le, laiˉ g'aˇ sa taˇ feu laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ geh awˬ kaꞈ mvuhˇ haw laˬ chehˇ ve mehˍ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ sheˍ ceˇ. Hk'aˬ teˇ taw le naˍ le, nawˬ geh awˬ le, nawˬ geh awˬ, ngaˬ geh awˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ teˇ taw ve awˬ ti kaꞈ a ciˉ bvuhꞈ laˇ k'o, shaˍ leuˉ leh kaꞈ daꞈ jaˇ le. Hk'e te leh, laiˉ g'aˇ kaꞈ nyi ma suhˍ haꞈ ehˉ feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Paˍ huˉ hpawˇ mvuhˇ haw meuˆ hehnˇ jaˇ ceˇ le. Paˍ huˉ hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ haw meuˆ hehnˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ sa taˇ hto laˇ chehˇ ve le. Hpaˆ taiˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, mehˇ sawꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ naˆ chehˇ a ve ceˇ, siˉ bon a ngeu hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ haw laˬ ve ceˇ le. Siˉ bon ngeu hpawˇ kaꞈ Laˇ hu yaˇ ve Messenger hpawˇ a ciˉ caˇ daꞈ laˬ le. A moˍ naˆ tsuhˇ faˉ htaˇ re co feu laˇ le. Naˆ tsuhˇ faˉ htaˇ re co feu laˇ le. A naˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ le, Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo hpu baꞈ teˇ diˬ taˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ faˉ htaˇ re co vuiˬ leh piˇ laˇ te chehˇ ve le. Vuiˬ kaꞈ vuiˬ teh awˬ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ, a naˍ โควิด g'a hpehꞈ chehˇ g'a naˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, naˆ tsuhˇ faˉ htaˇ re co dawˬ gaˇ ve law k'o le, ngaˬ geh awˬ Messenger hpawˇ caˇ daꞈ laˬ mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o choˬ kaꞈ teˇ hk'aw bvuhꞈ laˇ ve law k'o, maˇ jaˇ leh le, awˬ na taˆ e laˇ k'o mehˇ ve k'oˆ ma g'aꞈ yuˬ kaꞈ maˇ peuˬ le. G'aꞈ yuˬ kaꞈ maˇ peuˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ ve Facebook Messenger hpawˇ le, liꞈ a ciˉ bvuhꞈ a laˇ le, nawˬ hui chehˇ kuiˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ a naˍ hpehꞈ ve le, le hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve naˉ le, a meuꞈ teˇ hkui naˆ tsuhˇ faˉ htaˇ re co feu laˇ, hawˇ ve maˇ heˆ mehˍ feu laˇ k'oˆ chehˇ ve le, a hk'e le feu laˇ k'oˆ chehˇ ve le. Laˇ hu chaw mawˇ teˇ g'aˇ Laˇ hu yaˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo hpu taˇ taˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ mehˆ aiˉ hpawˇ kaꞈ le kaˇ a mehˍ ceˇ le, sa taˇ feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. A meuꞈ teˇ hkui k'awꞈ g'a le, laiˉ g'aˇ g'aˇ hteꞈ feu taˆ laˇ chehˇ ve le, sa taˇ teˇ hpaˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le, a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi 15 nyi 2 ha pa Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve chaw suhˉ mehˍ le, hk'a peu-eˬ 14,373 g'aˇ law mehˍ le. Yaꞈ nyi a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai ve 14,373 g'aˇ tehˆ g'a ve law le. A naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve naˉ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e te leh yaꞈ nyi a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve le, 790, maˇ heˆ mehˍ le, yaꞈ nyi chaw suh ve 27 g'aˇ mehˍ le, a lo mehˆ suhˍ kaꞈ maˇ daꞈ awˬ lawn le. Yaꞈ nyi a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve 27 g'aˇ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh k'ai peuˬ ve 791 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ htaꞈ pawˇ daꞈ ve law k'o, 22,489 g'aˇ law mehˍ. Hk'e te leh a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve kaꞈ 2,063 g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ peuˬ law le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Leh k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ neˉ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ te awˬ hk'aw lo nyi a nyi shaˍ le, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve hk'aˬ hk'e chehˇ ve le. จังหวัดน่าน hpawˇ awˉ lawˉ taˍ le. จังหวัดน่าน awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a naˍ โควิด awˬ suhˉ tehˆ g'a ve 62 g'aˇ ceˇ mehˍ le. พะเยา hpawˇ 39 g'aˇ, จังหวัดแพร่ hpawˇ 33 g'aˇ, แม่ฮ่องสอน hpawˇ hkawꞈ g'aˇ, ลำปาง hpawˇ 28 g'aˇ, ลำพูน hpawˇ le 10 g'aˇ, อุตรดิตถ์ hpawˇ 63 g'aˇ le, 63 g'aˇ le. Yaꞈ nyi tehˆ g'a ve ตาก hpawˇ 81 g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh le, จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ le yaꞈ nyi hk'aˬ ma le naˍ le, 64 g'aˇ ceˇ mehˍ le, จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ le. Le, a meuꞈ teˇ hkui bvuhꞈ a laˇ kaꞈ hpehꞈ aw le, chi teˇ hkui maˇ bvuhꞈ a laˇ heˆ kaꞈ le. Chi teˇ hkui chaw teˇ hk'aˇ ไลฟ์สด chehˇ ve awˬ hawˉ hpawˇ bvuhꞈ taˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ aw naˉ le, a naˍ โควิด hpehꞈ leh naˆ tsuhˇ faˉ htaˇ ไลฟ์สด loˍ ve k'oˆ leh le chaw hawˉ bvuhꞈ taˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ aw, a meuꞈ teˇ hkui ngaˬ k'awꞈ capture leh ca g'aꞈ nyi a le. Messenger kaꞈ k'awꞈ maˇ jaˇ law k'o, g'aw kaꞈ maˇ peuˬ law k'oˆ ma le. Yaꞈ k'o chaw kaꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ aw le, naˆ tsuhˇ faˉ htaˇ ไลฟ์สด loˍ chehˇ ve chaw le. Le laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ bvuhꞈ la chehˇ ve le. Le, hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ nyi shaˍ le, เชียงราย hpawˇ ve htaꞈ k'ai shaˍ le, เชียงราย hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ computer maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw a tcuhˉ k'aˉ k'aˉ htaw htaw k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ taˇ diˇ laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le, chaw k'aˉ oˇ k'aˉ k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ puiˉ chi teˇ bawehˇ awˬ hk'aw lo computer internet maˇ caˇ g'a laˇ ve le. Awˬ yanˇ kaꞈ maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw le, maˇ kaꞈ maˇ ca k'awꞈ te a nyi ve le. Hk'e k'o, โทรศัพท์ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpaw leh liꞈ sa taˇ g'aw laˇ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw จังหวัด ciˇ haiˇ hpawˇ ve htaꞈ nyi nyi shaˍ. Yaꞈ nyi le, naˆ tsuhˇ yehˬ RT-PCR awˬ hk'aw lo ciˇ haiˇ hpawˇ a naˍ COVID tehˆ g'a ve 50 g'aˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh ชุดตรวจ ATK yuˬ leh le a naˍ COVID tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve 634 g'aˇ ceˇ. Maˇ law mehˍ le, ciˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ le, naˆ tsuhˇ yehˬ tehˆ g'a ve 50 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh ชุดตรวจ ATK yuˬ leh tehˆ g'a ve naˉ, a naˍ COVID tehˆ g'a ve 634 g'aˇ ceˇ. 634 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le, yaꞈ nyi naˆ tsuhˇ yehˬ a naˍ COVID RT-PCR hpawˇ tehˆ leh tehˆ g'a taˍ ve 50 g'aˇ ve chi le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le. Ciˇ haiˇ awˬ hk'aw lo le, ciˇ haiˇ viˉ awˬ hk'aw lo 23 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Mehˍ sehˉ awˬ 16 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Ciˇ sehˉ hpawˇ teˇ g'aˇ, a hpu hteu hpawˇ awˇ g'aˇ, mehˍ laoˇ hpawˇ nyiˇ g'aˇ, mehˍ suiˉ hpawˇ teˇ g'aˇ, paˍ dehꞈ hpawˇ nyiˇ g'aˇ, daweh luˬ a hpawˇ teˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh le, ชุดตรวจ ATK yuˬ leh a naˍ COVID tehˆ g'a taˍ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Ciˇ haiˇ viˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi le a hpu mui ciˇ haiˇ awˬ hk'aw lo 212 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. A hpu mui ciˇ haiˇ awˬ hk'aw lo naˉ, a naˍ COVID tehˆ g'a ve ATK yuˬ leh tehˆ g'a ve 212 g'aˇ ceˇ. Mehˍ sehˉ awˬ le a hpu mehˇ saˍ iˉ hpawˇ 123 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Mehˍ faˇ luˉ hpawˇ 19 g'aˇ, a hpu hpa 17 g'aˇ, a hpu viˉ paˍ pawˇ hpawˇ 36 g'aˇ, mehˍ caˇ hpawˇ 58 g'aˇ, เวียงชัย hpawˇ 38 g'aˇ le. Mehˍ suiˉ hpawˇ 10 g'aˇ, ciˇ sehˉ hpawˇ 22 g'aˇ, a hpu hteu awˬ hk'aw lo hiˉ g'aˇ, ciˇ hkawˇ 10 g'aˇ, mehˍ laoˇ hpawˇ k'awˇ g'aˇ, พญาเมรุรัย 12 g'aˇ, daweh luˬ a hpawˇ 14 g'aˇ, paˍ dehꞈ hpawˇ 13 g'aˇ, เวียงเชียงรุ้ง hpawˇ 10 g'aˇ, เวียงแก่ hpawˇ 10 g'aˇ, ขุนตา hpawˇ k'awˇ g'aˇ ceˇ. Yaꞈ nyi ciˇ haiˇ awˬ hk'aw lo chi lehˬ le a naˍ COVID tehˆ g'a taˍ ve ชุดตรวจ ATK yuˬ leh tehˆ g'a taˍ ve 630 g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve awˬ te teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi ciˇ haiˇ awˬ hk'aw lo tuˉ k'o le a naˍ COVID hpehꞈ leh chaw suh ve maˇ cawˬ lawˬ le. Hk'e k'o ciˇ haiˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le maˇ awˬ ve a naˍ COVID pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve kaꞈ le, yehˬ k'a hk'aw pehˉ daꞈ ve kaꞈ maˇ chehˇ ve lawˬ ceˇ mehˍ le. Yehˬ k'a hk'aw peuˬ aˉ k'o kanˉ te kuiˬ awˬ le, awˬ chawˇ awˬ paˇ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ tcuh hk'aw pehˉ daꞈ ve lawˬ ceˇ le. Ciˇ haiˇ awˬ hk'aw lo naˉ, hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ciˇ haiˇ hpawˇ nawˬ hui le a naˍ COVID ชุดตรวจ ATK yuˬ leh tehˆ g'a ve law k'o le ciˇ haiˇ awˬ hk'aw lo ศูนย์ประสานงาน k'oˆ ve le ประสานงาน le ATK สสจ ciˇ haiˇ awˬ hk'aw lo ve โทรศัพท์ htaꞈ hto piˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Hto piˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Ciˇ haiˇ hpawˇ naˉ le, hk'e k'o จังหวัด ciˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ a naˍ COVID tehˆ g'a ve maˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o le ciˇ haiˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le naˆ tsuhˇ vaˇ shiˍ g'aˇ hteꞈ juˆ piˇ chehˇ ve le. 28 nyi, 2 ha pa February ha pa htaˇ law k'o le ciˇ haiˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˇ shiˍ juˆ kuiˬ awˬ te lonˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh juˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. ศูนย์การค้าเซ็นทรัล ciˇ haiˇ awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ le. 28 nyi, 2 ha pa February ha pa taˍ leh ha pa suhˉ teˇ nyi 3 ha pa March ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ hpawˇ ve mawˉ teˇ hpaˍ le ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงราย awˬ hk'aw lo le 28 nyi taˍ leh ha pa suhˉ teˇ nyi 3 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˇ shiˍ juˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh le, hk'e te leh le nawˬ hui chehˇ kuiˬ โรงพยาบาล รพสต awˬ hk'aw lo kaꞈ le ลงทะเบียน leh naˆ tsuhˇ vaˇ shiˍ juˆ hpehꞈ ve ceˇ le. Ciˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ le nawˬ hui chehˇ kuiˬ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ le oˇ htaˇ law k'o สถานีอนามัย k'oˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ meh caˇ laˇ ca keu leh le naˆ tsuhˇ vaˇ shiˍ teˇ hpaˍ ca juˆ hpehꞈ ve ceˇ le. Ciˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ juˆ piˇ k'ai chehˇ awˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. จังหวัด ciˇ haiˇ hpawˇ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, naˆ tsuhˇ ฟ้าทะลายโจร le loˍ ve chaw naˉ le a naˍ COVID hpehꞈ leh g'a naˍ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le chaw hawˇ chi teˇ hkui bvuhꞈ laˇ mehˍ le, chi teˇ hkui bvuhꞈ laˇ mehˍ le. Laˇ hu yaˇ awˬ pon le chaw hawˉ bvuhꞈ laˇ mehˍ le. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˍ ve le, awˬ meh kaꞈ bvuhꞈ laˇ le, aˬ meh teˇ hkui ngaˬ caˉ daꞈ k'awꞈ la le, aˬ meh Messenger hpawˇ k'awꞈ maˇ jaˇ law k'o kaꞈ, ca maˇ mawˬ la hehˉ le, chi ve hawˉ bvuhꞈ laˇ loˬ hehˉ le, chi teˇ hkui ngaˬ ไลฟ์สด te chehˇ ve awˬ hawˉ hpawˇ le. Bvuhꞈ laˇ le awˬ meh chehˇ kuiˬ awˬ ti le, hk'e te leh a naˍ โควิด hpehꞈ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ ve naˉ, hk'e te leh chaw hawˉ bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ le, aˬ meh teˇ hkui ngaˬ chi awˬ hkawˇ tawˆ peuˬ ไลฟ์สด te peuˬ k'o le, k'awꞈ g'aꞈ g'aw leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le feu laˇ tuˬ yoˬ le. Baˆ maˍ lawˇ cawˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ hpu teˇ diˬ taˇ laˇ taˍ ve le, naˆ tsuhˇ ฟ้าทะลายโจร vuiˬ leh le a naˍ โควิด hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ naˉ. Hk'e k'o hpu teˇ diˬ ehˉ k'awꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw le k'awꞈ caˉ leh, haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve a shaꞈ caˉ ve k'oˆ ve le chi teˇ hpawˇ caˇ tuˬ maˇ heˆ le, naˆ tsuhˇ vuiˬ laˇ haˍ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo taˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh feu laˇ k'ai tuˬ yoˬ le, feu laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve k'awꞈ nyi a shaˍ le, จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve k'awꞈ k'awꞈ la leh nyi shaˍ le, เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve a. Yaꞈ nyi a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve hk'aˬ hk'e chehˇ ve le. Ceˇ haiˬ ve k'oˆ aˬ ve htaꞈ pa taw le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a ciˉ yawˇ la ve law le, a nyi htaˇ kehˉ le yaꞈ nyi a ciˉ k'awꞈ yawˇ la ve law mehˍ le, a naˍ โควิด hpehꞈ ve naˉ le a ciˉ k'awꞈ yawˇ la ve le. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e ma le k'oˆ k'o le, naˆ tsuhˇ yawˬ tehˆ g'a ve 294 g'aˇ ceˇ mehˍ le, เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด tehˆ g'a ve naˉ. Hk'e te leh yaꞈ nyi เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw kaꞈ teˇ g'aˇ suh ve yoˬ le. Hk'e te leh ชุดตรวจ ATK tehˆ g'a ve teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ jaˇ law mehˍ le yaꞈ nyi le. Yaꞈ nyi 5436 g'aˇ le ชุดตรวจ ATK yuˬ leh awˬ, a naˍ โควิด tehˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo le, a naˍ โควิด tehˆ mawˬ ve 1979 g'aˇ ceˇ. Oˬ htoˇ, cawˬ ehˉ jaˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Yaꞈ nyi a laˬ hk'e kaꞈ 2300 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. 2300 g'aˇ hpaˆ le yaꞈ nyi เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ g'a ve teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ jaˇ laˇ law mehˍ le, teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ jaˇ laˇ law le. จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ maˇ jaˇ laˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o, a naˍ โควิด tehˆ g'a ve yaꞈ nyi ชุดตรวจ ATK awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ 1979 g'aˇ gaˬ ve law le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yawˬ tehˆ g'a ve awˬ 294 g'aˇ le. Hk'e te leh naˍ leh suh ve chaw kaꞈ teˇ g'aˇ k'o hk'a peu-eˬ 219 g'aˇ gaˬ-oˬ naˉ. A naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve law k'o le 37,652 g'aˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui RT-PCR tehˆ nyi leh le a naˍ โควิด tehˆ g'a leh g'a naˍ leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve 2164 g'aˇ le. Hk'e te leh ชุดตรวจ ATK tehˆ g'a taˍ ve teˇ moˍ naˉ g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve le. Haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ ti CI k'oˆ ve le. A hpeuˇ awˬ hk'aw lo hpaw taˍ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a leh haꞈ shaˉ chehˇ ve 4221 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh, aˉ hk'aw lo chehˇ a leh haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve naˉ, 9295 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chaw ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve yoˬ le. Shaˍ te shaˍ maˇ ha laˇ ve le. A lo, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw maˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le, chaꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ maˇ k'ai tuˬ sheˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ โอมิครอน chaw pehˉ daꞈ nga-e jaˇ vaiˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon daꞈ heꞈ ve teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve lehˬ le, awˬ pfuhˇ ma chaw awˬ chiˇ hpoˆ hk'awꞈ maˇ loꞈ-e laˇ le, maˇ awˬ ve hk'awꞈ hk'aw hpuiˇ ceh chehˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le, hk'awꞈ hk'aw hpuiˇ ceh chehˇ laˇ ve htaꞈ pa taw maˇ naˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Aˉ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le teˇ pawˆ sa taˇ k'awꞈ nyi ve law k'o, สาธารณสุข hpawˇ le กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ k'oˆ ve, a naˍ โควิด hpehꞈ leh naˬ jaˇ leh maˇ haꞈ shaˉ maˇ hpehꞈ-aw ve law k'o le, naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aˬ ve loꞈ-e kaꞈ hpehꞈ-aw ceˇ. ฉุกเฉิน k'oˆ ve le, shaˉ g'awˬ maˇ g'a maˇ nawˇ maˇ hteh k'ai ve naˉ, โควิด hpehꞈ leh naˆ tsuhˇ yehˬ haˆ maˇ gaˬ k'o, suh la ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ, oˇ hk'e teˇ hk'ehꞈ te naˍ ve law k'o le, naˆ tsuhˇ yehˬ รัฐบาล ve maˇ k'oˆ, a cuˉ yaꞈ hk'aˬ hk'e ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ loꞈ-e leh haꞈ shaˉ hpehꞈ ve ceˇ awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le, neˇ hui g'a taˍ ve สิทธิ์ hk'aˇ suh naˉ le, ประกันสังคม k'o ประกันสังคม g'a yehˇ k'ai ve ceˇ. ข้าราชการ k'o ข้าราชการ ve g'a yehˇ k'ai ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ baꞈ htaw yehˇ ve law k'o, baꞈ htaw neˇ hui yehˇ chehˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo g'a yehˇ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ a naˍ โควิด hpehꞈ ve law k'o maˇ naˬ jaˇ ve law k'o le, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve hk'aˇ suh g'a yehˇ k'ai ve law mehˍ. Peuˬ laˇ htaˇ k'o, a naˬ โควิด tehˆ g'a laˇ k'o le hk'aˬ kaꞈ haꞈ shaˉ kaꞈ hpu maˇ peuˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o awˬ hk'aˇ gu leh chi hk'e k'awꞈ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, sa taˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, โควิด chi lehˬ ง่ายง่าย ca mehˇ tuˬ maˇ heˆ law mehˍ le. Shaˍ te shaˍ g'a hteꞈ maˇ k'ai ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui โควิด chi geh awˬ chehˇ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ shehˆ hk'aˇ cawˬ ve teˇ, naˆ tsuhˇ vaˆ siˍ juˆ faˍ ve nyiˇ, le mawꞈ k'aw hpa hk'a dehꞈ beh toˇ ve shehˆ le, a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faˍ chehˇ puiˉ ve chi shehˆ hk'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ le. A naˬ โควิด htaꞈ kawˆ jehˇ leh kanˉ maˇ te caˇ k'o lehˬ maˇ g'a caˇ-oˬ mehˍ le. Le, k'o yaꞈ sheh kaꞈ nawˬ kehˇ nawˬ-e ve ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ a dawˇ a gaˇ kaꞈ โทรศัพท์ te leh hto laˇ ve, maˇ le a naˬ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chaw naˆ tsuhˇ vaˆ siˍ a naˬ โควิด htaꞈ juˆ faˍ tuˬ ve chi juˆ a law juˆ k'o maˇ hpehꞈ ve le awˬ k'oˆ laˇ ve le. Yawˇ nyi paˍ kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ siˍ juˆ a leh maˇ le a naˬ tehˆ mawˬ leh suh ve tehꞈ k'oˆ leh hto laˇ ve le. Chaw yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shu daꞈ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o juˆ hpehꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ juˆ hawˬ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui naˆ tsuhˇ vaˆ siˍ juˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ neˇ hui awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ g'a chaˍ nyi ve le. Maˇ shawˉ muiˉ ve teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la laˇ k'o le naˆ tsuhˇ yawˬ haˆ g'a k'ai ve mehˍ le. Naˆ tsuhˇ yawˬ haˆ g'a k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le chi teˇ hkui law k'o, naˆ tsuhˇ vaˆ siˍ g'aˇ hteꞈ juˆ piˇ chehˇ-oˬ le. Yaˇ ehˉ a shaꞈ 5 hk'awꞈ taˍ leh 11 hk'awꞈ teˇ moˍ htaꞈ le g'aˇ hteꞈ juˆ piˇ k'ai chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ naˉ le, yaˇ juˆ tcuh gaˇ maˇ juˆ tcuh gaˇ ve chaw le neˇ hui awˬ pa awˬ e shaˍ hpawˇ htaꞈ le hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ juˆ tcuh kaꞈ hpehꞈ-aw le, juˆ tcuh kaꞈ hpehꞈ ve le neˇ hui awˬ pa awˬ e shaˍ hpawˇ aꞈ le a hkawnˍ g'a piˇ ve naˉ awˬ pa awˬ e shaˍ hpawˇ g'a cawˬ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a lo mawꞈ htawˍ kaˇ k'oˆ kaꞈ iˉ kaˆ keu a k'o e k'ai maˇ gaˬ le. Naˍ manˇ g'a keu ve, naˍ manˇ awˬ lawn k'oˆ a laˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui naˍ manˇ ve awˬ lawn k'oˆ a laˇ k'o nawˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le tawˇ hkawˇ le. Laiˉ g'a k'oˆ ve, oˇ kanˉ te k'o e, chi maˇ heˆ g'a ve naˍ manˇ k'o e chi ma ma hk'aˆ ve kanˉ te k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw hpfuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ le. Naˍ manˇ teˇ kuiˬ peuˬ a k'o kanˉ te g'a ve kaꞈ caˇ tuˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ. Yehˬ k'a hk'aw miˇ yaˇ hu tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ leh a lo, mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hk'a jaˇ le. Nawˬ hui teˇ meh ngaˬ kaꞈ a lo heh tehꞈ jaˇ le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ taˆ laˇ ve le. K'awꞈ nyi law k'o kaꞈ le, shawˉ pawˍ kaꞈ a lo, shawˉ pawˍ le a cuˇ yaꞈ ราชการ kanˉ jehˇ ve awˬ nyi le วันมาฆบูชา k'oˆ ve awˬ nyi hpehꞈ ve le ภาษา hpawˇ ve awˬ nyi teˇ nyi naˉ shawˉ pawˍ law k'o, a cuˇ yaꞈ ราชการ kanˉ jehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ mvuhˇ hteˇ la paˇ 5 naˍ riˍ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ manˇ ดีเซล tuˉ k'o maˇ taˆ law mehˍ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ taˆ law, 30 baꞈ awˬ hk'oˆ maˇ k'ai tcuh รัฐบาล yawˇ tawˇ hkawˇ g'a tawˆ peuˬ ve htaꞈ pa taw le naˍ manˇ ดีเซล law k'o maˇ taˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ le เบนซิน teˇ moˍ law k'o, shawˉ pawˍ naꞈ ve awˬ yanˇ mvuhˇ hteˇ la paˇ 5 naˍ riˍ law k'o 1 liˇ ve 60 saˍ taˇ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. A lo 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 lo, naˍ manˇ taˆ ve teˇ k'awꞈ la dawˇ a tawˆ le. 60 saˍ taˇ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ le. Shawˉ pawˍ naꞈ mvuhˇ hteˇ la paˇ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ chi le. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma gaˬ ve shawˉ pawˍ taˆ laˇ k'o hk'aˬ ma k'ai tuˬ ve, a ciˉ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Naˍ manˇ ดีเซล chi awˬ maˇ awˬ ve รถกระบะ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo keu yehˇ ve k'oˆ ma le. รถกระบะ awˬ hk'aw lo oˇ ve law k'o naˍ manˇ ดีเซล B10 leh B7 law k'o le 1 liˇ ve a 30 baꞈ 64 saˍ taˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le nyiˇ yaꞈ nyiˇ yaꞈ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ le naˍ manˇ เบนซิน awˬ moˍ le แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ law k'o, 1 liˇ ve a 60 saˍ taˇ taˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, shawˉ pawˍ naꞈ ve awˬ yanˇ แก๊สโซฮอล์ E85 law k'o le 29 baꞈ 4 saˍ taˇ ceˇ. Hk'e te leh naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ E20 law k'o 35 baꞈ 14 saˍ taˇ, 35 baꞈ 74 saˍ taˇ ceˇ. 14 saˍ taˇ ve yaꞈ nyi law le shawˉ pawˍ law k'o, 35 baꞈ 74 saˍ taˇ ceˇ. Peuˬ aˉ leh แก๊สโซฮอล์ 95 law k'o le naˍ manˇ เบนซิน 95 law k'o le, 36 baꞈ 85 saˍ taˇ ceˇ. 36 baꞈ 85 saˍ taˇ ceˇ. A lo awˬ meuˇ a laˇ ha tehˬ kaꞈ teˇ yaꞈ k'ai a laˇ-oˬ mehˍ le. Awˬ maˇ g'a caˇ e le le yaꞈ puiˉ le. แก๊สโซฮอล์ 95 law k'o le, 36 baꞈ 85 saˍ taˇ ceˇ shawˉ pawˍ. 37 baꞈ gaˬ e tuˬ ve awˬ paˇ awˬ niˇ jaˇ-oˬ le, awˬ paˇ awˬ niˇ jaˇ-oˬ mehˍ le. 37 baꞈ gaˬ tuˬ ve le. Hk'e te leh naˍ manˇ เบนซิน แก๊สโซฮอล์ k'awˇ teˇ 91 law k'o le, 36 baꞈ 58 saˍ taˇ ceˇ a lo. 37 baꞈ gaˬ tuˬ ve aꞈ nyiˇ jaˇ-oˬ mehˍ le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ. A lo lo lo, taˆ caˍ jaˇ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ. Hk'e te tuˬ naˍ manˇ suhˍ le chi hk'e teˇ te laˇ k'o lehˬ, mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ toˇ tuˬ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ-oˬ mehˍ le. Dawˇ maˇ tawˆ le. Eˬ le laiˉ g'aˇ naˆ tsuhˇ faˉ htaˇ co loˍ ve tehꞈ k'oˆ leh le, โควิด hpehꞈ ve k'oˆ leh bvuhꞈ laˇ ve le, liꞈ teˇ hpaˍ bvuhꞈ laˇ ve, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˬ ve kaꞈ k'oˆ a laˇ le awˬ lawn k'o, le naˆ tsuhˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ dawˬ lawꞈ tuˬ awˬ pon piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ ve awˬ pon kaꞈ k'oˆ a laˇ mehˍ le, hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu a laˇ le. Laiˉ g'aˇ bvuhꞈ taˆ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ mehˍ le, ngaˬ แคป ceuˇ tehꞈ leh aˬ teˇ hkui k'awꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ le nawˬ hui geh-oˬ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ nyi a nyi ve law k'o le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ taˆ laˇ ve le. Hk'e te leh yaꞈ nyi caˇ tuˬ g'awˬ k'oˍ ve le, Grab k'oˆ ve le, Grab caˇ tuˬ caˇ gaˇ k'o chi beuꞈ chaw โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo laꞈ naw juˆ leh shaˍ piˇ k'o, yehˬ miˉ hpeꞈ g'uˇ suhˍ hk'a gaˬ yuˬ k'oˍ la ve k'oˆ ma le. Hpu cawˬ k'o a lo shaˍ jaˇ, hpu maˇ cawˬ ve maˇ heˆ k'o le, hpu cawˬ k'o shaˍ jaˇ le, shaˍ jaˇ mehˍ le caˇ tuˬ teˇ hpaˍ le aˉ k'aꞈ hk'a gaˬ yuˬ k'oˍ la ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, mawˇ g'awˬ mawˇ caˇ tuˬ g'awˬ k'oˍ chehˇ ve Grab awˬ moˍ kaꞈ maˇ g'aˇ-oˬ ceˇ k'oˆ ma, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ taˆ laˇ leh le, yawˇ hui mawꞈ htawꞈ g'aꞈ leh caˇ tuˬ g'awˬ k'oˍ ve htaꞈ pa taw le, hk'e k'o yawˇ hui g'aˇ hpfuhˇ maˇ taˆ ve htaꞈ pa taw yawˇ hui kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ leh awˬ moˍ shawˍ leh le, บริษัท Grab hk'a awˬ hk'aw lo le, Grab k'o naˉ บริษัท le, rider, Line Man le, rider, Line Man law le chi teˇ moˍ le, Line Man, Grab maˇ heˆ law, Line Man le, yawˇ hui kaꞈ k'oˆ ve le, dawˇ maˇ tawˆ ceˇ le, g'aˇ hpfuhˇ maˇ taˆ la k'o yawˇ hui mawꞈ htawꞈ awˬ hk'aw lo naˍ manˇ เบนซิน le, 36 baꞈ hpaˆ gaˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw le, g'aˇ hpfuhˇ maˇ taˆ la k'o yawˇ hui mawꞈ htawꞈ g'aꞈ leh caˇ tuˬ g'awˬ shoˍ ve htaꞈ pa taw dawˇ maˇ tawˆ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le Line Man le, Line Man caˇ tuˬ g'awˬ k'oˍ chehˇ ve mawꞈ htawꞈ shaˍ kehˬ awˬ moˍ kaꞈ awˬ moˍ lonˉ shawˍ hpoˆ leh le, awˬ moˍ lonˉ shawˍ hpoˆ leh awˬ lawn teˇ hpaˍ taˍ piˇ ve law le, naˍ manˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw dawˇ maˇ tawˆ ve ceˇ le, yoˬ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, dawˇ maˇ tawˆ ve yoˬ le, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ leh g'aˇ hpfuhˇ maˇ taˆ la k'o le, dawˇ maˇ tawˆ ve le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ maw maw law k'o, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ chi kaꞈ ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ yuˇ hkaꞈ mehˍ le, pehˇ yehˇ g'a k'o-e hk'a dehꞈ pehˇ yehˇ mehˍ le. Le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve aˬ ma kaꞈ hk'aˆ ve ceˇ, aˬ ma kaꞈ hk'aˆ ve, naˍ manˇ taˆ laˇ k'o lehˬ k'ai peuˬ ve mehˍ le. K'ai peuˬ ve teˇ yanˇ le le kaꞈ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˇ tuˬ ve mawˇ kaꞈ le k'ai peuˬ ve le. Laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ htaꞈ, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ nyi k'awꞈ g'aw chehˇ ve mehˍ le. Eˬ le, aˬ teˇ hkui nyi leh piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Nyi leh piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ, bvuhꞈ taˆ laˇ le. Sawˉ kaˇ jehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi nyiˇ nyi awˬ meh g'awˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le feu a laˇ le, naˆ tsuhˇ faˉ htaˇ leh cawˬ le chi teˇ hkui awˬ 50 hteˆ hk'e cawˬ ve le. Hk'e k'o chi awˬ hawˇ ve maˇ heˆ. A hk'e le piˇ laˇ k'oˆ chehˇ ve le, ngaˬ piˇ laˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Laˇ huˍ chaw mawˇ le, Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo hpu baꞈ ehˉ taˇ laˇ taˍ ve le, Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon naˆ tsuhˇ vuiˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh taˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ teˇ caˉ k'awꞈ te leh piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Ve awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve le, shawˉ pawˍ law k'o kaˇ jehˇ ve awˬ nyi yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ le, tawˇ hkawˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo beuꞈ ve 1 naˍ htiˇ cawˬ a laˇ k'o le, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve lehˬ, 60 viˉ naˍ htiˇ mehˉ ve ceˇ. Nawˬ 1 naˍ htiˇ shu aꞈ beuꞈ ve law k'o le, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ 60 le, 60 viˉ naˍ htiˇ hk'e mehˉ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, beuꞈ ve chi kaꞈ le, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ lawˬ le, maˇ daꞈ ve a naˍ hpehꞈ k'ai la lawˬ le, beuꞈ puiˉ ve chi kaꞈ beuꞈ hpehꞈ awˬ ceˇ, yaꞈ hk'aˇ chi maw maw taˇ beuꞈ ceˇ le. Hk'e k'o, nyi ma awˬ hk'aw lo le, beuꞈ puiˉ ve law k'o, nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ sho ve law mehˍ le. Beuꞈ hpehꞈ awˬ yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ nyi taˇ loꞈ e tcuh ceˇ le. Beuꞈ hpehꞈ awˬ ceˇ le, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ nyi taˇ loꞈ e tcuh ceˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve lehˬ, Chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ taˍ ve htaꞈ le, nyi a nyi shaˍ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ bvuhꞈ feu laˇ chehˇ a ve le g'a mawˬ mehˍ le. YouTube hpawˇ ve kaꞈ le teˇ geh g'aw leh teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawn peuˬ Facebook fan page hpawˇ ve htaꞈ g'a shaˍ le. Yaoˬ mehˍ ceˇ yoˬ laˇ. ฟ้าทะลายโจร mawꞈ k'aw huˆ tuˬ ve mask le, a cehˇ cawˬ heꞈ k'oˆ ma le, maˇ toˇ maˇ maˇ jaˇ oˬ mehˍ le. Ngaˬ piˇ k'ai maˇ jaˇ oˬ ve le, ngaˬ ve yehˇ tuˬ a cehˇ cawˬ heꞈ le. Le mawꞈ k'aw huˆ tuˬ ve kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ 10 lan taˇ laˇ ve le, ngaˬ kaꞈ cawˬ feu piˇ a ve le, Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ hk'aˆ g'a k'ai ve yoˬ le. Feu hpfuhˇ law k'o ngaˬ awˬ to tawˆ laˇ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ tuˉ k'o le shu teˇ g'aˇ taˇ laˇ ve le, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le cuˇ caˇ leh a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ ga daꞈ k'ai ve yoˬ le. Hoˇ yaˇ sai hpawˇ chi teˇ hkui โควิด hpehꞈ ve 35 g'aˇ ceˇ mehˍ le e le. Teˇ kaꞈ a tcuhˉ tcuhˉ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui geh k'o, teˇ liˇ ve 50 baꞈ gaˬ ve ceˇ naˍ maˇ poˬ htoˇ hk'aˆ jaˇ law le. Teˇ liˇ ve 50 baꞈ, meuˇ hk'aw hpawˇ tuˉ k'o 36 baꞈ te leh 37 baꞈ tcuhˉ maˇ gaˬ daꞈ heꞈ naˉ le. Le ฟ้าทะลายโจร a hk'e le piˇ ve le. Laˇ hu chaw mawˇ teˇ g'aˇ taˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ awˬ cuˬ tcuhˉ laˇ ve ceh hpehꞈ ve le awˬ kaꞈ lehˬ awˬ le. Le hk'e kaꞈ teˇ hkui nyi leh le, shawˍ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Teˇ kaꞈ tiˉ piˇ k'ai kaꞈ laiˉ kaꞈ kaꞈ naˍ ve tehꞈ k'oˆ laˇ k'o le, teˇ kaꞈ le le kaꞈ ga piˇ gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ le, yaꞈ hk'aˇ le teˇ kaꞈ le le hk'a biˇ tuˉ k'o piˇ laˇ maˇ g'a hehˉ le awˬ lawn k'o, 50 hteˆ k'o 50 g'aˇ awˬ pon ceh teˇ leh le. Yaꞈ puiˉ YouTube hpawˇ na la chehˇ ve 647 g'aˇ cawˬ law le awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ เห็นแล้วครับ แต่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ceˇ yoˬ laˇ. Yaꞈ puiˉ e le, dawˇ dawˇ bon ne daˇ na vaˇ i ca law kaꞈ le laiˉ g'aˇ kaꞈ toˇ ha piˇ laˇ ve le. อ้อมใจ Channel chaw le FC ตัวจริง yoˬ le. Le ngaˬ lehˬ Daˍyeˍlaˆ yoˬ ceˇ, muiˉ paoˍ lo, muiˉ paoˍ paˆ hk'aˆ lo chehˇ a taˍ ve yoˬ. Teˇ haˉ le le k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ le. Teˇ hkui 300 g'aˇ hpaˇ law ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ le. Naˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, bvuhꞈ a laˇ hpehꞈ ve mehˍ le htiˇ yuˬ le, chehˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˆ laˇ k'o le, piˇ laˇ le, naˆ tsuhˇ le, naˆ tsuhˇ piˇ laˇ le. Yaꞈ puiˉ 647 g'aˇ taˆ la law le YouTube hpawˇ. Hk'e k'o kaꞈ toˇ awˬ ha feu laˇ chehˇ ve Caˍ laˇ, Caˍ nu, Na ri, นพดล Laˇ huˍ maˇ k'oˆ อ้อมใจ กิตติทัศน์ le, กิตติทัศน์ le, อ้อมใจ Caˍ la, Caˍ la ไง le, โควิด le, อ้อมใจ โควิด ภูมิสิทธิ์ le, ไฮฮอก kaꞈ le, รัตนะ เจ๊ะเจ๊ะ kaꞈ le, yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ le, na vaꞈ bon daˇ dawˇ dawˇ kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, RF kaꞈ le, รัตนา คุณพรสวัสดิ์ kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ kaꞈ chi ma ma loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ law le. Hk'e k'o Facebook ไลฟ์สด hpawˇ kaꞈ le, chi ma ma loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ law le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ awˬ ti pa leh laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hk'a dehꞈ maˇ k'ai ve le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ bon lawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn jeˬ daꞈ chehˇ ve le. Cawˇ paˉ teˇ bawehˇ a le, yawˇ computer g'a yehˇ leh le, Zoom g'a hpaw piˇ leh naˉ le, program Zoom le. Hk'e k'o ngaˬ โทรศัพท์ yuˬ veu laˇ leh chaw le teˇ bawehˇ htaꞈ k'awꞈ hpaw laˬ ve le, teˇ geh k'o awˬ hkawˇ dawˆ daꞈ la ve naˉ le. Hk'e k'o oˇ paˆ yawˇ kaꞈ yawˇ kanˉ te yaꞈ te chehˇ ve le. Ngaˬ k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon chaw paˉ laˬ leh kanˉ pehˍ te daꞈ ve le. Yaꞈ puiˉ le kanˉ pehˍ te daꞈ ve le, teˇ g'aˇ teˇ yaꞈ kanˉ te k'ai chehˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le, liꞈ bvuhꞈ laˬ leh maˇ g'a g'aw laˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ le. Oˇ ve te k'oˆ ma cheꞈ, nawˬ hui kaꞈ mawˬ k'o mehˆ kaꞈ muiˬ jaˇ heˆ le chaw. Kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve maˇ k'oˆ le, กดไลค์ กดแชร์ taˆ laˇ ve chaw maˇ jaˇ leh le, awˬ na awˬ na g'aˇ hteꞈ pawˆ taˆ e ve k'oˆ ma g'aꞈ yuˬ kaꞈ maˇ g'a le. Hk'e k'o nawˬ hui liꞈ bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ ngaˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ g'a g'aw laˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o maˇ mawˬ e ve le, maˇ jaˇ leh taˆ e ve le. awˬ suhˉ taˆ la laˇ k'awꞈ piˍ chaw g'aˇ hteꞈ taˆ e ve k'o awˬ na awˬ hk'e k'o g'aꞈ yuˬ kaꞈ maˇ g'a-oˬ naˉ. Heꞈ le nawˬ hui mawˬ a ve hk'e yoˬ le chi teˇ hkui le. Vaˇ laˇ vaˇ laˇ taˆ e chehˇ ve le kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ paˍ e cawˬ le nyi ma suhˍ laꞈ nawˇ peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ le. Ngaˬ kaꞈ piˇ laˇ mehˍ ceˇ. Hteˇ yuˬ hk'a dehꞈ bvuhꞈ laˇ le loˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hteˇ yuˬ hk'a dehꞈ g'a bvuhꞈ laˇ ve mehˍ le. Le, hteˇ yuˬ hk'a dehꞈ maˇ bvuhꞈ laˇ k'o piˇ laˇ gaˇ kaꞈ laˬ laˬ maˇ gaˬ le. Ngaˬ awˬ to ca yuˬ k'oˍ tuˉ k'oˆ e maˇ g'a mehˍ le. Ngaˬ teˇ hkui uˉ awˬ mawˇ soˍ kuiˬ awˬ te leh feu laˇ te ve mehˍ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ maˬ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Sawˉ pawˍ ca yuˬ la mehˍ faˉ htaˇ le co ceˇ a shu le naˍ le teˇ hkui sheˍ. Liꞈ mehˆ chi tawˆ la k'o k'awꞈ mehˆ sheˍ k'oˆ ma. Le faˉ htaˇ le co ca yuˬ la mehˍ ceˇ le. Vuiˬ dawˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, maˇ vuiˬ dawˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon htaꞈ le taˇ piˇ aꞈ le. Le awˬ lawn k'o, hpu vuiˬ tuˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw law k'o le, vuiˬ mehˍ le, vuiˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ vuiˬ tuˬ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Piˇ laˇ ve le, piˇ laˇ ve le. Awˬ lawn k'o ngaˬ dawˇ hkiˉ ve aˬ teˇ hkui vuiˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, dawˬ gaˇ kaꞈ vuiˬ tuˬ hpu maˇ cawˬ k'o le, g'a naˍ hkanˍ ve naˉ hk'e k'o, awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw law k'o le, maˇ g'a caˇ ve haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ g'a ga dawˇ nyi piˇ aꞈ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ vuiˬ maˇ g'a k'oˆ k'o le teꞈ chiˉ maˇ heˆ le, fiˇ fiˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ teˇ g'aˇ Laˇ hu yaˇ awˬ pon taˇ laˇ taˍ ve le. Piˇ laˇ ve hk'aˇ suh nawˬ hui htaꞈ loˍ ve chaw naˍ ve haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Laˇ hu yaˇ ceh piˇ ve mehˍ le. Chaw Laˇ hu po Laˇ hu ga daꞈ ve htaꞈ pa taw Laˇ hu yaˇ ceh piˇ laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ geh awˬ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve aˬ teˇ hkui ngaˬ g'aꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ le. G'awˆ leh shawˉ pawˍ g'awˆ peuˬ law k'o, ngaˇ nyi maˇ k'oˆ hkawꞈ nyi law k'o feu a laˇ tuˬ yoˬ le. Hkawꞈ nyi feu a laˇ k'o suhˉ nyi maˇ heˆ kaꞈ suhˉ peuˬ law k'o gaˬ la tuˬ yoˬ le. Awˬ meh g'awˆ ve kaꞈ hk'a cawˇ ehˍ hkeuꞈ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o maˇ laˇ k'o, awˬ meh g'a bvuhꞈ leh awˬ teˇ pawˆ mawˇ k'awꞈ hteˆ leh le, oˇ mawˇ suhˍ kuiˬ g'a ca k'awꞈ feu ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o, haˆ haˆ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui k'o ngaˬ kaꞈ k'ai maˇ taˆ ve naˉ le. Hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ tiˉ awˬ meh g'awˆ g'a leh teˇ pawˆ tiˉ shuˍ e maˇ heˆ k'o le, teˇ hkui teˇ hkui hk'e k'o ngaˬ kaꞈ maˇ taˆ ve le. Taˇ vaˇ k'o kanˉ kaꞈ te chehˇ leh le mvuhˇ hpeuꞈ law k'o yehˬ k'a kaꞈ g'a k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ a kaꞈ k'awꞈ te caˍ k'o mvuhˇ hpeuꞈ hiˉ naˍ riˍ gaˬ laˇ k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ tawˇ k'awꞈ yaw a k'o le. K'awˇ naˍ riˍ oˇ paˇ awˬ htaiꞈ g'a zuhꞈ ve le. Teˇ haˉ k'o 10 naˍ riˍ g'a zuhꞈ kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ le, ha lehˬ leh le a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon nyi ma pfuhˇ leh taˇ leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le, awˬ bon g'a chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ ve huiˍ ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ nawˬ hui awˬ bon g'a ve htaꞈ mawˬ ve law k'o ngaˬ ve huiˍ ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ na-e awˬ ve naˉ le. Le hk'e k'o ngaˬ ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ nawˬ hui awˬ bon g'a ve htaꞈ mawˬ k'o le, ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a ve le, huiˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ na-e ve mehˍ le. Naˆ tsuhˇ maˇ maˇ jaˇ le, maˇ maˇ jaˇ le. Teˇ kaꞈ tcuhˉ tcuhˉ pehˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Teˇ kaꞈ 10 ma ma feu laˇ k'o a mvuhˬ laiˉ kaꞈ maˇ g'a la ve le. Hk'e k'o teˇ kaꞈ tcuhˉ tcuhˉ piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Vuiˬ dawˬ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, vuiˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh hteˇ k'oˆ laˇ le. Yaꞈ taw tuˬ maˇ loˍ le, chaw yaˇ chaw le. Cawˬ paˍ k'o cawˬ ve, maˇ cawˬ paˍ k'o maˇ cawˬ ve le. Na g'a ve yoˬ le. Chaw yaˇ laꞈ naw neˇ nyi nyi le, hk'a suh maˇ heˆ le. Laꞈ naw kaꞈ le hk'a suh maˇ heˆ le. Le hk'e k'o maˇ naˬ ve chaw law k'o, taˇ lawˬ loꞈ la laˇ heˆ le. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ gaˇ ve le, yawˇ hui naˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, g'a dawˬ law k'o le, faˉ htaˇ le co dawˬ a k'o le, haw naˬ chiˆ naˬ ve hk'awꞈ hk'aw naˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hkehˇ la ve k'oˆ ma leuˉ leh kaꞈ, faˉ htaˇ le co awˬ mui le, awˬ mui le awˬ hk'aw ve naˆ tsuhˇ suhˍ awˬ hk'aw ve hpeuꞈ leh, hk'awꞈ hk'aw naˬ htaˇ co haˆ mehˍ piˇ a k'o le, Covid hpehꞈ leh hk'awꞈ hk'aw naˬ ve chaw le, shaˉ baˬ ve hk'e le k'ai ve mehˍ chaw peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ kaꞈ hpehꞈ jaw leh ngaˬ kaꞈ g'a yehˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw le, k'oˆ maˍ laˇ ve le. A naˬ Covid hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le, naˆ tsuhˇ faˉ htaˇ le co ca g'a ve law k'o, hk'awꞈ hk'aw naˬ laˇ k'o le, awˬ hk'aw ve naˆ tsuhˇ mui hpeuꞈ a leh le, co hk'awꞈ hk'aw hpeuˇ awˬ mehˍ a piˇ le, teˇ hkui teˇ hkui mehˍ kaꞈ hpehꞈ aw le, hk'a jaˇ kaꞈ yuˇ hkanˍ mehˍ le. Hk'awꞈ hk'aw naˬ ve na-e ve k'oˆ ma awˬ pfuhˇ ma hk'aˬ hk'e te chiˇ baˬ laˇ naˬ hk'aˬ hk'e naˬ tuˉ k'o maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, Covid hpehꞈ ve chaw maˇ awˬ ve hk'awꞈ hk'aw naˬ ve mehˍ le, tcuhˍ ve le, tcuhˍ yehˇ naˬ ve hk'e le k'ai ve naˉ. Hk'e k'o awˬ to ma kaˆ naˬ cheˆ naˬ hk'e k'ai ve le. Hk'e k'o faˉ htaˇ le co chi haˆ g'a dawˬ a k'o, kaˆ naˬ cheˆ naˬ ve teˇ hk'ehꞈ kaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ a leh hk'awꞈ hk'aw naˬ ve chi kaꞈ le hkehˇ la ve le. Leuˉ leh kaꞈ awˬ mui le co hk'awꞈ hk'aw hpeuˇ awˬ haˆ mehˍ piˇ a k'o, shaˉ baˬ ve hk'e k'ai mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ a leh shawˉ naꞈ law k'o kaꞈ hkehˇ ve le. Peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ le, naˆ tsuhˇ faˉ htaˇ le co awˬ mui chaw hk'awꞈ hk'aw hpeuˇ awˬ ngeuˍ keu leh mehˬ zaˉ leh mvuhˇ shawˉ naꞈ gaˬ leh hk'awꞈ hk'aw naˬ ve na e laˇ ve k'oˆ ve, naˆ tsuhˇ yawˬ kaꞈ maˇ gaˬ heˆ aˉ hk'aw ceh chehˇ a htaˇ kaꞈ le, haˆ dawˬ piˇ leh ngaˬ kaꞈ maˇ g'a naˬ jaˇ ve naˉ peuˬ laˇ htaˇ โควิด hpehꞈ htaˇ le ngaˬ hpehꞈ ve teˇ yanˇ lehˬ สายพันธุ์เดลต้า le a cuˉ jaˇ ve le. Chi teˇ hkui maˇ oˬ ve awˬ สายพันธุ์โอมิครอน ceˇ, 89% chaw สายพันธุ์โอมิครอน ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ pehˉ daꞈ zuhˆ k'ai-oˬ ve naˉ โควิด awˬ pfuhˇ ma chi teˇ yanˇ le. Hk'e k'o pehˉ daꞈ ve vaiˇ jaˇ nga e jaˇ ve le โอมิครอน chi le yaꞈ hk'aˇ maˇ naˬ jaˇ le. Maˇ naˬ jaˇ ve kaꞈ awˬ pfuhˇ ma chi le chaw mawˇ leh a naˬ cawˬ ve chaw leh naˆ tsuhˇ maˇ g'a juˇ a ve teˇ hpaˍ law k'o hpehꞈ k'o suh la ve lawˬ le. Hk'e k'o faˍ g'a ve lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Maˇ cawˬ ve chaw k'o hteˇ k'oˆ laˇ le. Yaꞈ taw tuˬ maˇ loˍ le. Chaw yaˇ awˬ maˇ shu daꞈ le teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ le cawˬ paˍ k'o cawˬ maˇ cawˬ paˍ k'o maˇ cawˬ le. Hk'e k'o naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le awˉ lawˉ naˍ baꞈ teˇ te leh piˇ gaˇ ve le. Yawˇ hui naˬ ve haˆ haˆ g'a na e piˇ le. Ha k'aˉ ve yoˬ le naˬ ve k'oˆ a laˇ k'o ngaˬ kaꞈ naˬ jaw ve htaꞈ pa taw, awˬ to aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ naˬ ve chaw nyi ma k'oˆ ma dawˇ hk'aˇ k'oˆ ma chaw dawˇ uˉ dawˇ te k'o dawˇ hkiˉ dawˇ ha, hk'aˬ hk'e hpehꞈ naˬ suh la le naˬ maˇ heˆ leh yehˬ k'a hk'aw awˬ leuˉ k'awꞈ hpehꞈ k'ai heˆ naˬ dawˇ k'o, dawˇ maˇ jaˇ ve paˍ saꞈ kaꞈ kuiˉ lawꞈ lawꞈ k'ai mehˍ le โควิด hpehꞈ ve chi dawˇ maˇ jaˇ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ โควิด chi kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ hk'e hk'e taw taw maˇ naˬ jaˇ-o ve htaꞈ pa taw le, chi ma ma taˇ dawˇ le hk'a dehꞈ caˇ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ k'o le maˇ kaꞈ maˇ naˬ jaˇ law le. Hk'a dehꞈ zuhꞈ le laiˉ g'aˇ law k'o dawˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw zuhꞈ muiˉ g'aꞈ maˇ k'a leh g'uˇ e lawꞈ lawꞈ kaꞈ k'ai laˇ ve ceˇ โควิด hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ dawˇ hk'aˇ piˇ ve le laiˉ g'aˇ kaꞈ ngaˬ geh awˬ te laˬ leh dawˇ hk'aˇ lawˬ laˇ ve le. Dawˇ hk'aˇ lawˬ laˇ ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le hk'e taw taw taˇ kawˆ le. Le โควิด hpehꞈ ve chaw haꞈ shaˉ leh na e g'a ve le. Naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ maˇ k'ai tuˬ loˍ le chi teˇ hkui law k'o maˇ naˬ jaˇ ve law k'o naˉ awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw maˇ yaꞈ e law k'o le. Naˆ tsuhˇ haˆ dawˬ leh haˆ haꞈ shaˉ tcuhˬ yehˇ naˬ ve hk'e ceh ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ maˇ ve le dawˇ haˍ ve laiˉ g'aˇ law k'o, kanˉ maˇ g'a te le shu geh awˬ maˇ g'a k'ai oˇ hk'e te laˇ k'o hpehꞈ haˍ jaˇ ve chi teˇ maˬ law mehˍ le โควิด chi le. Hpehꞈ haˍ jaˇ ve shu geh awˬ maˇ g'a k'ai k'oˆ ma, shu aꞈ ca mawˬ daꞈ e kaꞈ maˇ hpehꞈ le. 10 nyi hk'a dehꞈ g'a hkanˍ ve le. Hk'e k'o haꞈ shaˉ leh na-oˬ ve law k'o kaꞈ le shu aꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ pehˉ piˇ g'a-oˬ le ngaˬ hui kaꞈ g'a na g'a ve le. A naˬ โควิด hpehꞈ ve chaw kaꞈ hk'e taw taw kawˆ tuˬ maˇ loˍ le. Awˬ pfuhˇ ma pawˆ ngawˉ g'a ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o haꞈ shaˉ leh na-oˬ ve law k'o na-oˬ ve le maˇ pehˉ g'a-oˬ le. Hk'e k'o naˬ ve chaw law k'o g'a haꞈ shaˉ ve le shu aꞈ maˇ g'a pehˉ piˇ tuˬ g'a htaꞈ g'a faˍ ve naˉ. Hpehꞈ leh ngaˬ hpehꞈ leh shu kaꞈ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh, a naˬ hk'e ca te pehˉ toˇ ve oˇ hk'e taˇ te le venˇbaˆ uiˍ a mehˍ le. Hpehꞈ leh g'a haꞈ shaˉ ve law k'o hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le shu aꞈ maˇ g'a pehˉ tuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ le hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ le nawˬ leh, ngaˬ a naˬ hpehꞈ ve law nawˬ hui kaꞈ haˆ ca teˇ nyi faꞈ mehˍ k'oˆ leh haˆ hto piˇ le. Chi ma ma maˇ g'a naˬ k'ai tuˬ naˉ le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, nyi ma dawˇ ve le, dawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve naˉ. Ngaˬ hpehꞈ k'o shu kaꞈ hpehꞈ piˇ k'oˆ k'o le, a naˬ pehˉ piˇ dawˇ k'o chaw oˇ awˬ ca pfuhˇ hpehˇ aˉ piˇ ve oˇ hk'e taˇ te mehˍ venˇbaˆ uiˍ a mehˍ le. Tawˇ pa haˉ te leh, nawˬ leh le hpehꞈ a leh maˇ hto leh shu aꞈ ca k'awꞈ pehˉ piˇ hk'e te hpehˇ a k'o le, a meuˍ teˇ hkui oˇ awˬ chaw mawˇ teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ ca g'a e k'o le yawˇ awˬ to suh k'o le, venˇbaˆ uiˍ jaˇ mehˍ le. Nawˬ chaw aꞈ dawˆ pehˍ ve hk'e le k'ai ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw naˬ ve chaw law k'o hk'a dehꞈ chehˇ a leh haꞈ shaˉ le, 10 nyi hk'a dehꞈ yuˇ hkanˍ le, hk'a dehꞈ yuˇ hkanˍ leh haꞈ shaˉ le shu aꞈ maˇ g'a pehˉ piˇ tuˬ hk'a dehꞈ faꞈ le. Naˬ ve law k'o kaꞈ taˇ faˉ le, yaꞈ taw tuˬ maˇ heˆ le โควิด hpehꞈ ve maˇ jaˇ-oˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ le, neˇ hui ceh maˇ heˆ, awˬ meh bvuhˬ ve daꞈ la, awˬ ha te caˇ paˍ hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ peuˬ le, shu kaꞈ hpehꞈ maˇ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ taw tuˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ taw tuˬ maˇ heˆ le, naˬ k'o shu aꞈ maˇ g'a pehˉ piˇ tuˬ hk'a dehꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Hk'e te leh shu aꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ le, ngaˬ hpehꞈ ve law nawˬ ngaˬ paˇ awˬ laˬ ve ca tehˆ nyi mehˍ k'oˆ leh hk'a dehꞈ hto piˇ le. Chi ma ma caˉ htaꞈ caˉ maˇ g'a pehˉ k'ai tuˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hpehꞈ k'o shu kaꞈ hpehꞈ piˇ dawˇ k'o le, a naˬ ca pehˉ tuˬ tcuh ve oˇ hk'e taˇ te le. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ leh Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ taˇ te le. A meuˍ teˇ hkui a naˬ cawˬ ve maˇ k'oˆ le, chaw mawˇ awˬ g'aˇ shaˉ maˇ daꞈ ve chaw htaꞈ ca pehˉ g'a k'o le, a meuˍ naˬ jaˇ laˇ k'o suh laˇ k'o le, venˇbaˆ uiˍ jaˇ mehˍ le. Chaw aꞈ dawˆ pehˍ ve hk'e le k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ laiˉ g'aˇ ngaˬ k'oˆ laˇ ve le, a naˬ cawˬ kaꞈ maˇ hto leh faˉ ve law ceˇ. Maˇ shiˍ k'o laiˉ g'aˇ k'awꞈ pehˉ k'ai heˍ-oˬ k'oˆ leh le hto laˇ ve le, oˇ hk'e taˇ te le. Dawˇ suhˍ gaˇ suhˍ puiˉ ve nyi ma g'a cawˬ ve le, shu maˇ shiˍ kaꞈ neˇ hui shiˍ a ve htaꞈ pa taw le, venˇbaˆ uiˍ a mehˍ le. Oˇ hk'e taˇ te le. Hpehꞈ ve chaw k'o hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Hpehꞈ leh haꞈ shaˉ leh na-oˬ ve law k'o nawˬ hui kaꞈ taˇ chaꞈ piˇ taˇ kawˆ piˇ le. A ma te le k'oˆ k'o awˬ pfuhˇ ma nawˬ hui aꞈ pehˉ maˇ g'a-oˬ le, 10 nyi chehˇ leh haꞈ shaˉ-oˬ k'o le. Naˉ le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, dawˇ suhˍ gaˇ suhˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ piˇ le. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'a shuˍ shu kaꞈ shu awˬ to htaꞈ haꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e le shu htaꞈ kaꞈ haꞈ piˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ le laiˉ g'aˇ naꞈ uˉ te feu laˇ ve awˬ lawn hto maˍ laˇ ve htaꞈ choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ chi hk'e ma ceh tiˉ yoˬ le. Loꞈ la leh teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Facebook hpawˇ fan page Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ maˇ k'oˆ, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le Laˇ huˍ hkawˇ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha leh, a naˍ aˉ gawˬ COVID hk'a peu-eˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ ponˬ k'ai piˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.